Mwancho murigereria nande ni mobera gosibiko bera batume kibechi para igona kikiagera onyoru wake kurende oikiranire bagotebanga better late than never igobono ikirege gase studio karuto gochigo chaka aso bwango asengenche biro byaitu byarachire bitari bike igo ikirege gase studio abanko mwali baga aranyara ko baga kwemanyekani egere tumanye gochaka karibu wakili nande pole. Asante sana Sara. Abanchwa ba rigereri na bategereri biyamo nasema mbiye asogo to rigereri ase Ndizi TV asamarieta Morara George Akuma omo nagari bwebi na usomo advocate bwe High Court ya Kenya ngokorega si na Mausa and Company advocate yuera somo chobosongo na Nairobi na seskoyense asomo cho Dar es Salaam. Ambiamono asoko wanaitwa semambie karibu. Mbia marsano mwanchu murigereria wakili kirase studio nengana itena nerero wakili netho koligereria igoro yobo sibole gose rights omwaki ekurabwate gose rights kyo monta wate kara ko register as a voter engakeiga twekire abantu mbagendete gotebwa banyare ko baba ko register ekyombe kyo bacholi ne chimbebe IBC inkiarwete nande ntundende ya kabere abakenya bali batanya orateri bagali okwerikia abweri tangani banyare ko baba kwerikia asengencho mwaka oyo no mwaka osiasa no mwaka bw'abacholi kunende twarorire gwikira bono iga omoroberio yo igochagete litukoria Jumatatu ochikoera chitariki sano nemo omutinyo kabere kunende twarorire nga abantu bwesoke na kwerikia abere problem ose abeire omochando iga abantu basokiria ase namba erenke kigima kero kende mbamanyetie obuya bwo kwerikia kobo mwaki ekura ase ense yetu ya Kenya gosimba maitinga obuno bosibuli bwabo koba omwaki ekura nkiura te abantu bunabo batare sokia na ndo batebya sobo imenga obosibuli bwabo mborubi ekero montagwanera te sokia na kubwate ekura ase ditanga ni toro tebe Okwerikia buno mwaki ekura ne haki ke ya kiromo Kenya ya kiromonto oromo iboro mu Kenya usoro registered no mu Kenya yo obochori now eyegera se katiba ya Kenya ya 2010 na ebipengele mbilo article 88 na article 38 echigo chiroro ase kurwe baseline korua obochori igobole ase okogani gwe katiba so chiright nchiro chirure na ase katiba cyo muntu taite kogenda ochora osogochorwa right ntangani yeke katiba ne right ya oyo kweri kibuno mwaki ekura right ya kabere yere right yo gwaka ekura ase obobisi secret ballot ase chikura chinde chonsi chogochora aba laibaito ose chikura chikuru kwa referendum ne kero kurangiru we chikura wo change ose ne bipengere gete bie katiba byo gwanja kwa abananchi ba Kenya ebi bwato mupangilio ye orure ne katiba munana ki ekatiba yera changewe ntwaroche kati kabere gantu abatenge tugyankuru ku BBI go tu abwate ngentu gyatete change bipengere bye katiba usibimente bintu bitase katiba to kuboka mambyo gando change ose president te go change katiba ose bunge te go change katiba unless yairwe libaga ne mepangilio yebekire ye sheria bon ya kabere igere na chikura goikachia kwase obobisi secret balloting asogo choraba abaraibaito na gochora ase referendum secret balloting in that kotebo na katiba te anchereti na togenda ase chikura to chora abantu aso kwimokia magoko igoro ositogenda chikura chogochora abantu aso gwaka mulolongo gwa gotenna maiga yomondo osito ake chikura aso gotugora noche acclamation na ne gosaba abantu bache kenyorogete skuru embassy ga nyabururu skuru na abantu baregeti tumagata na chikura bono Morara to gwakera na Sara barenga mwachori na Morara abantu bemukiro katiba tyanchereti katiba gyancherete na ne haki yao nanche osimo Kenya ndibonsi to chora se obobisi haki ya gatatende gere ogochora ochorwe obo morai
yani all hold the public office ochoro obo mo MCA obo mo senator obo mo governor oso mo president wense no bwate haki eyo ona mo Kenya ndo wense onde te yo chorire obeke na muntu gete ogisakugete ose muntu gete okenyorogete ose muntu gete bwe nyomba gete nero ko mugambyo bugitutu chache igerwe to bohuru bona chi bugitutu chache onye ke bwata bagusero ke bwata mwamusioma ke bwata mwakibagandi ke bwata mwamonali kero montazi chinyombe chonsa skitutu chache na bwato bosibole bugotenena onyengusi muntu kurubo machoge bobasi bonchari nyaribari bugitutu na bwato bosibole bugotenena ne yo mwario kabisa ne ye ekatiba geto ateri babona no ayasara ose George ningancheire mbe omwana chama bwe kiama Morara nsoe kiama gekuruko Ndizi TV naye osoe kiama gekuruko Z igo ekatiba nyana nere ruweto bosibole na goika kero yo moito abe omwana chama bwe ekiama Uya kigimo mwanchi murigereria igo no bwate ekatiba nete omwana inchiri baga lioko gukora mangana yonse wakili anyare ko baga gotwerera lyo gochora umurai lyo gochorwa andi muntu taiyo wakira maguta ngere goika akore kwe achorwe wakili asobwango na chichi political rights na chichi political rights omondo ndo bwate nonye free and fair na regular elections nero nere right yo but it's na basis it's na basis it's na basis it's in the free and fair election go chigo cha imemna goika ekero kwa beiro mo sibole bu wake kura osobwate right yeye obwate bo sibole bu wake kura wike kure yebe yobo ye haki na kene okay yes nkibono kiabere konguri ndaba na inchi ekerere right yaito yo kwerikia uno mwaki ekura nkirende to kubetereri gwa togenda tuchugwakira chikura yani gose tuchukubwate kadi eri wa ekobe egasi nkong abantu bakonya gusugumwanga so kagenda obwate kadi obo mwaki ekura ekerere right yaito kikatiba akegonda abeke egentekemo nkoiraniense asekere katiba ya rosetie igoro yo busiboro bubwe chikura ekatiba nande gechiete mutwe egateba na parliament erosia machiko ayagotenera chikura so litanga ni sara go konganjara nko breakdown amachiko nare aye parliament eroseti ayo ayamangana gotenera na ko genderia mangana chikura chi act nchire chirosiri baada ye ekipengele kige katiba chi act ye chigo chire the elections act igero siri yo gotenena na kichikura chigo koro na kichigo akwa ane na ki amangana don't spear management ye chikura kwa manya gochana ndo bwate elections offences act igerenya amagosaria aya gokorwase owaka chikureke osobo kolera bwe chikura na inki ege sibo gose punishment ya magosa ngotebi eri morieri goso kubwate kadi yo monto ochikunye tumia gwake kure eneri goso eneri macho korwa ri haki abantu bagwake eneri mocho igere offenses echikura okay wakili no ngabirake abungo chatorororo ochigonte bigoro ya parliament break it down but tigato chakere registration ingo nkiye gon qualify mbwate kura chiko register nkiye gon qualify ebe ngabano sara na isanire na bonko genda mbwate ekura mbumwake okay bono iga ntocha ko bwate chikura tariki 17 now every two of you work chikura Kenya every cover counted nature ward every 1450 electoral ward centers yo work chikura ya asebi tu ebi boni ndegia chakete chuma tatu gekuro kuna enhanced continuous voter registration yani ebwente koba throughout no koba tekebande nandi kwa we kadi yekura lakini bono ntora abeka mechanisms echo asingi chi allocation gete chi problem chirase ense yetu chitara tenene ubuya bono okwakyo ko chikura na kieko garantie George ndere just muno mwake kura egetanga we kamba mo Kenya obwate genteke mo ide passport ose ekebande ekere abere boigo we kamba mo Kenya obwate obongo bole
sound mind obongo bole timam ntali balimo ntali kubasoka egintu gya gatatu wikamba mu Kenya utarakora igoso diege gechikura an election offense wikambe ndo murabu tinda akora tinda na tugete koti na chekina na tumegete korwali yaki gose manya koba an eligible voter now ekirwa president ribi kwa korire application which is electoral commission na usually ga okorwa assessment eri kwa ganda skweliki electoral commission ere chi details chiao chi details yechi iko chiko form egento ko chi register a register entangani igere ward register a register ya kabiri igere register ye county constituency ya gatatu yabe county ne ya kane yaba a master register elibone bwate ego capture na no mwaki kurore asekenya bono obo sibore igere ikikatiba igere weteri baona tuansi pia to ngende koba abahaki chikura ejinege ntoke bwante koba minimum kiromo Kenya buna bwate kibande igo bwate ku ekura na chinse kiri cyamache ngumbukire na kiromonto no mwaki ekura egento ge gutigara bono ngiri na kyocha kurumwao ochiwaka ekura lakini ekigyo wake ekura kweriki ekura negento kere lazima kibetereria karoro mu Kenya obwate miaka gwetani 15 na 3 yine ro konyara ba Kenya tukubwate kebana bona saa ya ikire n'abantu tukubetererwa nasinge jutwa twarire chingencho kigete chimbe cy'oborayi cyaobo iri abantu bense ya Kenya koerikia na ko chora abarayi ugo cyaya gwakira se chinkoro cyito egintu giyaga tutekenene ngina abantu ba Kenya batokare gusira asogo tamanya we are perishing because of lack of knowledge civic education yogo somya ba Kenya na seki tubwente kubate kura twake kura koinyorete omogaka bwa basemya no yomo na kwanete na abaraya babe bagochorwa na bali batayikone gwake kura abaraya babe bagochorwa na bali batayikone gwake kura so akiro gwatigara nyomba naja kwagera umurayi olio obekwo utumia bibasa biribike oira abantu bali baye bamubeka obisi lakini ayoshe koimoka kunyomba ogende gwake kura komate na gonte tobo chori buchiko distribute chi resource chi constituency ye use ward ye boronge na yora make a difference ne kureria waya igonga abantu besoke bagende babwate abantu besoke register babwate kura togende gukora amabadilika tutagete togende twagache chiskuru cyetu twagache chipara cyetu tochora abarayi aba bago toiraneria aya tutagete asamagenda bya kigima wakili asokugenda ukibeka byanga okubwate kura osokwerikia eyuno bosubulu bwao no bwene bwao ekeroro mo Kenya ando bwate obonko bwikiranete utabwati otali balimo igonere right yawe yogosoka na kwenda obwate kura egero chigokora ama badiliko ngento ngero wante bitwale kuirana ayana kuira bwanga sincho nataka tuchakira mangana yoko erikia abone nseme kwali ku breakdown igoro ya machikalia abekirne arose tugone parliament ne bintu biri offenses during elections Sara akere katiba ye eruete katiba gere enyanja lakini mon neruete ribaga yakire ngitia menyateme bono eye Kenya katiba asa mangana ye chikura igo ya yo katiba yo kanjare kulike kore Russia mangana onspia wenda kobaso boteneneri nobo ogo kora o kolichikura so naria ruete chinguru ne parliament ne enact other laws ne Russia machiko au chikotenenera nobo gendi bwechikura so amachika ya Rosiri o jansega ndobate the Elections Act Elections Act muna nama chukwana lidia igere yo goteneneri no borayi bwechikura aya tomanya gocha offenses Election Offenses Act igere etenenere tena bintu bikibiri bimwente gokorwa debita akorwe asechikura kero chikura chiwakwa so offenses ye nande ya chance ya rumuna ngesiboki usemfainiki use adabuki okoegwa ekerugo usikanire ne bintu bigo sabat chigo bigo
salia chikura bitego kero chikura echi chibe chiekene no oboronge yeah. So offenses echi nchiro break down chi nyinga sana ko tumie card yo montonde Goaka Ekura ine offense ko register chikadi be rujika skisara o register te iganya ko embassy na ndo enda bugia kumo register usa register te kisi primary yure nyari bari chache na ndo kwamenya kuri wachire dagoreti wachire kwa register une offense aya ko abantu chibesa ko bagere ko tena sara bwate chimibere chiga yanda Goaka Ekura une offense ko bwata treat abantu bwate na ona cha abantu ona na cha kubarageria ase sababu yo kwanda muchiko ngakire Ekura eyo ne rigoso ko campaign ri tukuri Ekura na gobegeta abantu gete para bwate na mate ko chiagwa so ko chia omora yo to unsara ne offense na nse bono na rama chia dabu chiro wa chifine gete chire chinana sana wose egesibo wose beyonce bibere asiri chiko umanya go chanto bwate election campaign financing act election campaign finance act igetene tena mbesa kichiko tumeka ase abana siasa asenga kiechukura election financing igego chase ogo control na bantu mbatumia bobe enibo eribo bwate erinde bonchole babwe chikura bose bonchole obirangererie ebironge byaba baba hakichikura so neye nande ya control na bantu bonse barase ase kenyanganyireke usaba bako ligebirogebi batware a level ground yoko sindana oyo bwate bilioni 10 no yo bwate 1100 batware equilibrium batware elevayemo yo kore bintebi eri anchirege katiba yanchirege sheria so financing act ba mwako lyote na ria siege to sangire chibesa chichikura we could declare chibesa chi achire menchirichi nere kwaro chi fundraiser negeta ota bine fundraiser aye kariga so chibesa ejiga igo chibe bwente ko ba control na inkito kutumia chikura nchi sabat nchi saria omupangilio bweri chiko na kyabantu bwente ko choro Yakigima wakili asoko. Na go chance nande kwa manya go cha the Independent Electoral and Boundaries Commission Act. Ene act one created ekyombeke. Ya chepkati. Ekegete nende chikura. So umate kyombeke na kigete nende chikura. Ekyombeke na kiyeku na cha yeko taba chitariku na gyatangastana ngo chaka turi ko eri kichikura. Yegataba chitari kichikura chikaretare chitari kikyanda. Yegataba abantu bari baba okorega sia serikali betigemeremo ekena kigere mogetene na ndebo na kigetenete okorosia masakaru gwa kichikura na getenete to gwa kichikura okonyene na kigetenete to gutangasa ngobugiru na andi na kigetenete to okorosia mepaka echi constituency osechi ward osechi county na kinandi getenete otangasa ngobugiru oburayi buri obonene bwe president igoge naboge go soa osege soerwe asege katiba ejbono na electoral and Boundaries Commission. Omayago chanane ndubwate the civil procedure. The civil procedure ne lichi ko litenete the civil justice system yense. Elieruete na yentugete obosibore obokoleri. Buna ebina ndibira indio kobe ka masakara ya kinagete. Amatuko na arure. Oyo ko irane matukale ngaire. Ebiro bibikwera na civil procedure. To ko bisoke korwase umupangilio ribwe ge sheria. And then act yo moelio igere act yakuruko the Supreme Court Act. Supreme Court matenere tenete mangane chikura chobo president. So amachiko naro ya Supreme Court aro siri nana ke Supreme Court which tenenera ekero dispute yero ogota
anchirana amatokeo ye chikura chubo president bone Supreme Court Act na re break it down iruna kumaroche omugaka maraga na ririo omugaka Willy Mutunga inchira bate betena ekento igugwanchire kirero okay eketo gwikaranse weekend ye yengima na bachuma mosi eri na itura ikiranie amatukari yabekire ayoko gambe bineri nayo nabayosara biya kigimo mwanchu murigereria igogendrete kuba imeyo moruguri bwensakia ekero tole na wakili ogendrete gotwa obumanyi igoronga no bosibole bwaito buna banainchi tora Kenya twenete gwesokia na kuna kwerikia egere toba abakichikura egere twakira abarai bari tutagete igonga obuno bosibole bwaito kikatiba igonye kubwato kubole igoro yengane yiga igoro yo kwerikia no Goaka Ekura nabo gotuma ekerengererikia ose comment yao wetera se namba yesimi ere ase screen yao waigona bagotonyora gwetera senjera ya Facebook muna Ndizi TV News na boigo Twitter na bogo tweet at Ndizi TV News na boigo YouTube no tole live nekaro gwikirigare ni gogo subscribe egera toba abantaba mugostobe gondemo egera tonyora ubwansu bwo mugusi ase obwamo igo kagendera koba munaintwe no arega iganyo kubwata ibuli ndelionse toba isa gosiekererwa isiko otebe nganki kiabero muchando tari wesokia egere obo Goaka Ekura asingenjo buno bosibole oire kikatiba wana wakili tutaragendera active ya finance act abantu bayiro bosibole bugutumeka chibese nchira baguchitumeka serikali nebegete emerobelyo kumanyanga mparo batabwati chibesa nande mparo babwate na kiego balance asa abantu batabwati chibesa na bali babwate umanyete basically Sarah interest ya the election Financing Act yo yarenge yoko ogokeya ogotumeka bobe enibere tobwate osario borai osario boteneneri yani eria ekinko nkoma chikukwana ntata kenge kwana direct kogoro borai kegere bantu bale babwate nibene barachirioka baekera omonto chiri bubere ibere Kenya ekera omonto Goaka Ekura baire chikura but interest yabo tari oborai yere interest yo twale kirogokeri interest yabo tari yo gokonya ari amahitaji ya tubate bune society so ase kera totabe ase katiba yetu ya Kenya igeruete na obosibole osoboteneneri obo sovereignty of this country yani chinguru igo chirase abanainchi ne chinguru chirase abanainchi oise koimoka kobaura gutumia chibesa ejuteriki katiba abantu goba bwate ntwakwana gagarire na renge ga mwerio ntwakwana igoro ya obosibole ntwakwana igoro ya the rights and the freedoms no bokoleri eria yani tarie buenereti na otumia besa kome kinkore gento gete igombwente nchomo nyene George ntebe igonkogenda Ndizi TV nchiriki na Sara irinde mwanya getinge enyomba yetu ya mwamugusi emanye na nki kikatiba nki kesheria babwente gukora nekibata igokora so a financing act the electoral financing act na the amendment nero igo yarenge the basically egento yatete gukiwa no gutumia bobe enibo go konyora chikura wose gotenenera wose go savat ogotaka kwa abantu bosifuri bwaba wa Kenya no mo Kenya no ryo Goaka Ekura yo ward yo MCA omo Kenya no ryo Goaka Ekura yo mbunge na mo Kenya no ryo Goaka Ekura yo governor oso mo president yes no ino mo senator oso mo senator oso women rep bia sana nara kubolinga korwa Tom korwa media sali getebia akorwa Tom akolika kuro mugonga ya leteli mugonga agotebaga kikiwa kile aichira se studio moboli igoro yeli chiko liriri kogania abakora emirimo bonsi be serikali wetigia emirimo ekero ba wetigia bonsi emirimo
omokonyi bomorai bwense nere nomokori egasi bwa serikali ere nagwenerete gwetigia buna bakori bande bonsi oyo akoro Tom koro chinsemo chia mogonga agoteba ng'a ari chikeri goteba ekero chikora chiabere irange abakori emeremo bonsi ba serikali goika betigie emeremo inse emeti 5 nomo goika banyore ng'a betigirie emeremo bagende korari chiganga chiabo chiokorigia ebirogo ao ase oborai bono oyo Tom gakobori ng'a omokonyi bomorai bwensere ntoroche nkorigia are ekerogo kia president ere obwene bwaye mboro bogwetigia emeremo buna mokenya onde bwensi gose buna omokoreri bwa serikali ase eng'encho ntwarora nonye na abaigereri bande bachire ase ekegambero buna Okiya Omtata aganetie William Ruto anyare koba kagwetigia emeremo Okiya Omtata no omwegereri bwa obwene bwa mwanyabantu akaenda ekegambero atagete omokonyi bomorai bwense aitigie emeremo bono noyo oborire ng'a ninyareka nere etigie emeremo ase eng'encho nere nomokoreri bwa serikali Sara mbia mono nambia mono ase omoanchi Tom omorigereria Tom gonda iranerie ribori riao ase chilimpu ibere richiko riroria mpaka bona iga rigotene ekero taete koboria ekerogo goikobe omonto obwate ekura egento gia kabere goikobe obongo bore timamu sound mind eri twateba goikobe twanya gokora rigoso riege yechikura electoral offenses goikobe tori a state officer ose public servant no igwete ayuna ara kabere state officer ose public servant ena richiko tobwate mpaka bonega Tom no mwancho morigereria onde bwansi obwate challenge ye richike riondiro mpaka bono ndirachenchigo igo onye mpaka bono igabona togukwana nabo umo deputy president abwenta kubwati buna abande bonsi pibatige gasi tokogenda aseo ekenyanganyiro ena richiko lakini asinari amagora nabutoira ake ntagenda guchime koiraneria kere ring'aneri ndirase kegambero nje no advocate nandi gento kende gyons kerase kegambero toigo comment igore yaye koi enago ikeria mpaka ase nkirichi kori gotabonega na kero monto ore obisiende yonsi yegasi nandi nguchuri kuboria ekurere mutwe no bwenta kobeka nse bilago byao ogende guchiaria kore bosa contemplation yeri chiko yarenge na totumia bobe chinguru chirio bwate bose ibagari rio bwate yegasi yokora orocheka rore state officer egari obwate ne ya serikali so egari yeke rukonye tumia gaga no yo teneine ga makario oteneine obwate nyange musindane na makario bono kwabwira makario because ekero cyo gwonjukana ne nyanga osama goraya aye waitire ne gari ye for wheel yega guzla kwa minyokire gwetire gaga gwetire bituo gwetire binyoro gwetani 10 na era na yakero gochake kinyoro getanganya so state officers mbatekeruko ku resign usebaruo but step aside that is the law right now lakini ayanda ala se koti ekoti yenache ekekatiba because umate ekina kia Omtata na ababande babere bateneine igo kirigie ekekatiba na katiba igagotena muntu tabugenti gotangwa osego kubekera bitango binde byonsi asekia okora igamatu twaro bosibore buri bwonzi pi obe biseti oburangeti bobosibore buri tubwate wekatiba igo asebona iga omo deputy president ne state officer na bwenta ku resign ataragenda Tom kagerete no musionde bwensi mwiraniriwe na wakili tutaragendera nando wakili nara okubolinga ebibande binge nigo birasi chovis chaba chief na ba sub chief procedure nero serikali erabeke egere irira abantu ababanye n'ibibande na baro batwara ibande yani mu rubiri noro serikali erabeke kikatiba egere ikeri abantu abataranyora ibande byabo akoko Lusina kora chinsemo cyanyamachi na Lusina igonda iraneri na mwancho origereti na already ekinegento torakwane na yega uno ikaransete tobwente kuboria barayi baito lichiko libekwe lyebintu gete bire bye lasma ekemo kebintu bye lasma ngirina ekebande negento kyao tali ayo bwente kwanda no na sente yugukyoyi eserikali ke bwente kola tere kebande
egento gya kabere NHIF tali nche mbwente kuchandika ebango nkurutole NHIF gombwente ko registered for medical yani ikinenge tugenda nakwana ebinte bibire basic ebe serikali yemwente kurwa igo bibwente ko bororo bune katibe bibegete ekebande keria kuna chete huduma nka register ose huduma nambeye na chete nka register government igebwate mechanism yo kumanyanga ijoji amenyate enda tereke bande kyomba ka Brighton apartments in embassy abaga ka ba mije 10 abatuleti igo batuma etekero monta sekenyoro inkirende rolia kobera onya kebande bimbira irwe w'abantu abanyane inkirolia kobera no monto tuomirwe gari Mombasa yabe ku social media gaga na gari ku rukenyoro gesonso rirorio yatoko mu chief weriyo omu assistant chief o coordinate na miji 10 bachamba ka mu chiga mwanyora abantu bagotena ke igagambo no George Morara no bwato mwana okoro kusara omwana oyo sara nga yamenya de Mombasa omwana oyo bona takaribuya report twanyore ne rirori na kiako barirori abaraisi boy asama kongo nayo ekebande yemwente koba a responsibility yes serikali eto ikiri ibande egi akabere ntwa banyanonya twayanchete emoto nere yense ya monta mention egotena for God and my country na nyasaye nense yane nini eto national anthem yeta na oh God of all creations bless this our land and country. Onyendi ryo bwate gento byo bomoyo boria. Borio kubwate nkore kerogotere ubwimbo wa taifa yeito. Tugotika kebande kyo kebegaria aso umuchief. Osomodio. Igoko ndo kyoye asenge chota eta magendererachi. Nsega. Koinyora debna kebande tokora bintu binge bonega asense ya Kenya. Otabwati. Bali bakora atara gochimo choma no Nairobi usaba ntabange baito ndiria machiko getatara chancega chinyomba nchirota so tararwe ke bando getigase reception so omondo buno ya ende chinyomba bune chiko chikoriye pension yaye uzo chikoriye bintu gete chibenefit ya Nairobi tawo konyeka ige ke bande nige ntubuga ntugutwa nenguba yawo igo in other words abantu bagende buyi ba collective and ibiras chia ba chief na ba sub chief na serikali ya sekunyara ero simerubelio eikira abantu abaire ibande byabo byamona sana wakili asokubika tutaraenda sumutimo moke libolindirante tengo tebi ochikuliranirie kerotukuru asumutimoko agoteba. Thank you, Advocate George, for enlightening the community. As you mentioned that there are violations that the Constitution highlights in regards of elections, as advocates, what plans do you have in place to minimize this act, like buying of voters, since this is the leading act among our Kisi leaders? Akorkwa Jared, akolika kuro Menapolis, US. Yamerobeli kimwe abekire ko minimize chi act jibuna abaraiba kugura abantu. Abaraiba kugura abantu anene mono gusi bagutumika chibesa mono egere ko kugura abantu babakire chikura. Elino chikuiraneria kero twarure aso mutimoko mwanchu murigerere turaenda sense moyende studio turanyora litangaso elimabere tokoirana ntogendere na wakili ase studio gonigo tokugosaba tobaisa gusuka. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita
mbabwate chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywirembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywirete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chuwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo rukigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayata liko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni gibwate wifi iyutari bwakanira chinse 29 ni gabwate libagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biama naendo mwanchu muligereria on Ndizi TV karoganirete kubwatia nkwana yeritukolia rero anene mone karatu kwandra igoro yo Okwerikia Ekura na kobomu kichikura responsibility kichiri obwate na ninki ugwenerete kumanya ekerole omwaki Ekura nigotole na wakili George Morara korwase ensemo ya Mausa andiko advocates kurugiga somochi obosongo neroganirete gutura asingane gendra gutubwate tumekerengel kyao wetera sense enchira SMS no era se TV yao na wetera senchira ye mtandao no tolegali live Facebook na Ndizi TV News na YouTube no tole live Ndizi TV News na ndekera wekiregali atibwe ba go subscribe karibu nando wakili ambia mano mo ligereria na ambia mano Sara na ndeto irande diza nkwabo liri swali yarenge from Jared Kuro Minneapolis. Minneapolis agoteba nga inkibu na inu aba wakili mwakorire ko okeya mangana yabarai anene mono gusi ba gutumeka chibesa. Ndugu Jared na modigererio origerete TV yabona iga ogo tumia chibesa gose tobeka sege songo okururi yaki bribery ne offense. Offense ya bribery igere oru chibesa directly ose indirectly ntumie inchente nene chikura ngotumie ko abantu chibesa ko abari bago twakira chikura erineri gosa se katiba erineri gosa se ekesheria na rigose eri lioka igori bwate fine ya $1 million ya yemo 1 million. 1 million, not less than $1 million. Kutoka koruri yaki wecha somo yake kwa. Ye wake kwa. Wose osibwe emyaka 3. 3 years. Wose Beyonce bibere. 1 million na 3 years. Erineri chiko libekire riro already. Jared
ekie saretie obwaki nobokoreri noboteneneri bw'ekikura ne problem yuko tabwatiri ichiko amachiko garo aye machiko tabwenti kubagwona no mu advocate no munyagetari no moremi no mwalimu lichiko lisekoba in play lichiko libekire in place but implementation okay implementation yamanya gutware limitation ya ekermwata bina nyagete kwa karabanto lyaki evidence kimokoreta lindo oyo gakubwatwa kotini ekoti etware chinguru etware capacity yoko mwake fine ya milioni yamo gosiko musibe myaka 3 gosiko mwaka byonse bibere gosinande koti nabeko na chekine musibe de mwake fine yose limitation ya beira se office ya director of public prosecution ne office eri yaba judge igere na obushahidi bogoika bwabo bore maji bwabo bore shalo bota convict omuntu botabe ko montabe ku kabisa agambigwe neba ngana koleteri mocherio kwanyoranga busaiti obumboyo boyo egente getanganie ke Jared buna gwakwanire omushahidi oyo momo nene oro kabisa obwate evidence nero etuchibeseji oikagati werusia ogorua werusia sekinekyo igobono nakonya sekineke nande twachage so ase eside yaba advocate go say aba office ya director of public prosecution go say the other side ya the bench abune judicial officers nchera kende ama goko ayaba bonds pitch unit echisato igasibire onye boshahidi mboyo hono ngakitura konye kasinginje binte bikanye natakire nkobolinga yani nakogoteba nga offenses ichinjire okoru ase obwaki chikura ngokoru chire lakini egetango nkieke ekigwatebirenga nabakonyora obusaiti monto swana ni obusaiti monto takonyara koba convicted wase monto takonyara koba gakugambiwa inki eserekali etakoligeri gose erike waba wakili bali babwate misimamo yabo boikirano egere ebinde ebimbiro anena manekero tokwenda sobochori chi offense cy'umuntu gagutoka anyara ko bagakuri w'igetambukiro ukoigena kwane Sara ukore abananchi toisego somigwa civic education should be the basis abantu bamanye na inkiye kurukwari yake mata banda banga na ne chaya to ne charu esoda soda ru ne chire sa toleterete ne chigopia toleterete ne chitisha tia toleterete no mato moshimi wagete tega botuko aga to kwani na iga go chiro gutigere chiro busana nyoma ne ryake akwa ryake ryakwa ne gatagete agosabati oyo gwata do gwake okoretera busana chinyomba na amanya tina tali yare kwari go gwake kuri na kyakoretera chiro bwe chisana so tuiso gutwara that strength you go discern na go divide between the good and wrong morals chetu chibe strengthened buna ye gusi Jared ya kwandre Jared change te koletu na bante 1000 change ke koletu na 1 or 2 great changes in society in the world ibo chiareta tuna bantu getaba mo babere Mzee Jomo Kenyatta na leta taba Kenya amo tukarwani obosibole bwa Kenya Tanzania Goaka Nyerere Malcolm X Martin Luther King abantu bali barwane the Lincoln barwane tie bintu ga ngo montoyo mokora agusigwa kwa na igore ya bribery igera ye Jared na inche George na Sarah tochi chega to tena tigato somi abantu baito na oboteneneri go soborai yobuwenta ko bomorai oyo gocha gotokorera tali yo morai ogotogora achwekorera na kito twarete gap weye ekero morai oyo tumiete chibase chinyinge korigi chikurecho ekero chikura chairire na bwaba bakori mesimi ochenje line ekero chikura chairire na bwaba nyo geita keriko nyamoko na mwaso ekero chikura chire mwanyore geite gesiekire mwanyo kibune chiwochima aseki chibase chiri atumiete oikachirani so igoto somya basis yamo amachiko na rondo gujared no mwanchi ondigereretie amachiko no ale ninche naye togotena oyo nache tebutukubone konga chibesa chiri go chibwate chiri bwe chisano echiakoete omutarere kabisa orake koko kabisa abantu bache batana
oyo gato muna mheshimiwa Nyagete ni chibesa bandetera mwane atari umba ke police station ya Nyakoe oyo gacha kong'ari yaki nyomba mwane abasikari bakora imurike statement bakorike statement umuntu yaki umambye kote aimokeriwe getambukero tobwa toboshahidi obo mwane gwachete ngai mwaona chete ya obo shahidi obo boka abo muntu mutangani twa convicted bono ngigeko beko nkero kende nebirengo by'ubutaka biri gusi yaito bose n'abantu ko ignorant egente getangani Sara wekatora arigere na there are so many factors chief factor ebintu bikogera abantu baba vulnerable abantu bayigoka ko wonchorwa asebirengereri obutaka ogotamanya aya egento kende kenene keroro nkerigyo oko undue influence eriyo bekire na onye tokubwata libweji sano Rolinkiora change. Onye togo chibugata. Nande kule itosoka kuri nyombo gando chikunyaka. Iko bugata chibese chiyo chogendo ngakire kura. Uso chogendo akire mheshimiwa Morara Ekura. Onye togo chibugata bado ntogo tiwekege tu. Umate bigo cha two way. Enkisi. Ebene bintu torochega. Buno mu advocate yo mokoleriga. Buno mo menyoga. Eye obotakobo gobo bwenere koba approached enchira yema abantu baito bamanye nabo kogorwa kwa gwasiringere butano kiriya ntora akora botakobo kiribwe kisane to gukitumia kiere origa kirutoa kiribwe kisano ase purpose yokonyore kureria lakini tari botakao chikoke so tuishi kumanya boigo igo to waka eraini tutene na rochinsa isano chingima una ba America kwa roche bagwaka bagatebana ayaya oyo ntumo tageti abantu babeta abandi kiraini gari na roche omuntu abeta eraini chinsa na 8 hours 8 hours abantu bateta monchorori nembonere abantu tonarete gusaba Kenya anene na bagusi ngoyo tigato lakini ikura tumanya stokubeka ekibana na kiorage kwanire kera yubado no buriani tore ekerore omuntu bwate morals togotaka yento getari keronge geikange nayo no kuria bese yo nanto gochikumobekera that is wrong tiga twete nenere tutena go tutaete mu MCA Nyagete oyo gochagotoretera amacha ya roswe project ya amacha manene rogora amacha ya retwe ne pipe mbaka bone na ande nsokerie roche garia nere korwe ekera yakabutogete ensoka yatoka epara nere gaga ya Nyamataro gochie town ga abantu ba Nyamataro babwate evumbi baitete nonye mbake evumbi ngo ikere mbaka Ndizi TV ga ogendo ekura ogotayona umugambi oyo ngo chikochora no yo tarigererie evumbi gegosaria afya yani gegosaria ebi fabi eto ebi electronic evumbi gegosoeme yasari abana amakubangire kubwena umurayi yo to chikochora bono no yora to egerere ntonyora gento umatekene gente kesinsa getekoro kikende yonse ebina bibwente gotobokia tumanya na ngaito gochimoto avocado na chiete sabari ga nkagende avocado nkogora shilingi 10 nkagenda sigete ngarakonerwe avocado shilingi 40 kwani bichire mpaka 50 bono rende ngayirende ngayabarayi baito bare bavuga nto gosomya abantu na weka eneneye oboremi obwito tokora avocado chito produce tigatoba abamo bakonyora efaida kurwasere because ekona oni komyo muntu chikone 40 tinyore faida tonyore tikende wakili nara okurikanga yariko barendo muraibu ensinere nande nkurwanira arenge kirego kibo president ngwetigia arenge mirimo tarigetire tari aya kurende na bebuye kaine osebona amachikari aro machiko naro buna na tenena which are the safeguards taigo sikana na bintu kete buna area America igo babwate na chibesa gutumia taigo tumia besa chietane tichiri chanchire aya
na ne state officer bado na bwate protection area lakini machikaria yabe krichinse chinde taiko mwali baga atware chinguru mono kuboyo ba usindana nere na kikoro chireta America umuntu ore president ikaransete akubuchikura Okay, asobwango mono ekenaro morigereria arikira kubori ntwake bwata so mpango kurende nabo kumwiraneria singinjo nitete togende voting process yani nakie wakichikura bogo korekana lakini oyo bori ria kuruku Daniel kurwa Kenyanya agoteba akibori wakili ara kwanira igoro ya party nominations asinginjo bono ebyama mbiche bikore nominations ngakiego koru ande nakio process ye ekoba party nominations bono munaga gose kusiya ito bantu ngori bale sono bo governor bakuru party yemo abantu gose mbane bono na nominations chigo cha koleka oyo ndani elikorwa Kenyanya abe yo yarenge iska kira kinabo kumweranira yake tia igonda nyera ne no gochaka nko na che kera maybe no kwali ucha kogenda sagu tia togen tako this part of the political parties ntobwate ase katiba nerwete kipengele yogo okorosi chipati to wote nakura onye tuli kiama osonya tuli egento ko independent ase Kenya bono iga una tuli ga ase TV bono nche naye ekiamora nacho otenene na nche ntenene ebyama gobere 82 82 political parties echichi dinishiri na Independent Electoral Boundaries Commission echire 82 parties kwangi kule bya na on top of that 82 parties tomenta na ande kiama nkero akemoga gekurugo independent ogote na independent ngoli yotali kiama kende gyonse ogote na yebweka so montonde bwensi asogote na chikura obosibole borura asiri chiko obole goikote ne kurwase ekiama oikobe nominated na kiama nomination ye kiama ne kiama okoe certificate na wanchara na esoko gendeke ekirwanire ye chikura cyo MCA obo governor obo senator igororo kore na Ndizi TV ticket now asebya maybe 82 na byanche irote ne kurwa osoyo oimoke atana nche tinda itmaga na byama jasara bona atene buna independent now Political Parties Act ne created the obviously a register of political parties. A register of political parties no yo tenene na kebya maybe kotenenerwa na kibi kwa gandia na ande ya manya gocha na ande ya create obviously gete kurukuna political parties disputes tribunal ya eyebone yetenenete okwo mano okwo bachipati chi dispute geji na lilitwale ko nominate ayo kwa penderetwe okaibwe nomination no bikonda byategererwa ege karonokere gyo solve chi issues chi chipati Nande Political Parties Act ne created in a political fund. Political fund never said ko iwote kero kete bia maybe bia nkwero kanasa. Bia ku manera. Political Parties Fund yere ebe said ye kuri wase biama e ko represent na kiama ba member balenge bwate. Mbiro kiebweta se parliament. Chikura ya nyore tasi chikura chiedete nirenga chibase chamanya ko ba distributed according to the percentage of representation. Chibase chinga ichikuru. Chibase chi political fund chinga ichikuru. Political fund ichikuru wa serikali. Okay. Na serikali ikuru. Na inyora serikali yanyana parties yechekaro chiko ba registered they pay funds to the government. No, nomination money is paid to the government. So there is a particular fund which is called a political parties fund. Ekogenda sebyama a representation. Abantu bali kabanyakirite kura. Now, ejena ko ere chini ni chisatu bono. A registrar. A registrar ge ko regulate. Usega atene na kibyama vitenenere. Aba raimbarabi. No ko register na kiameke ye kurkundize. No ko erikia. Kebati na ere chairman. Bono ka no to ko ira to register. This TV na ko bati kebati ya chairman. Brighton no akale mo secretary general. No yonde Janet no akale bono na ere party leader. No good. Nere bone party leader. So those things have to be, those are records according to the law that have to be in the custody of the registrar, which party.
tribunal yaba nebi nomination yeki okumusana no ya deal na birabyo. Now this word yeri abodiri igoro ya political parties. Political parties nechigali, yani it's a vehicle, it's a medium, yogoto ikiase parliament, yogoto ikiase county assembly, yogoto ikiase executive kobe president. Now these are creation of the constitution and the laws that the constitution said will be enacted about the management of elections. Yes. Biyomono sana wakili ngagerete Daniel korwa Kenyanya kwa nyolre di bolri yao. Wana tuenda subanga mono about voting process. Antumbaro batamanyeti ko sibna ba go chikobwate kura for the first time. Mbama itingange yochi yakorekana enakie omorobiri yo omugima ogokorwa the do's and the don'ts. Ani bintu mbiro takere gokora riri ogochigwaka ekura. Bantu mbamaeti okorariwa wechikura matukare ngawena takoera omuntu twamakwenda waka ekura. Ntumanyeti nga na kichu ekure wena takorariwa twatebunga itukogete buneri tugatebritare tisa antu baro bakanyirite. Ntumanyeti ngigeta kerigia korekana kurumaega buno bosibole bwaitu aba kichikura. Bano toirango the voting process nkiyo koreka. Na tuwena tokore and then tokora. Chi timelines was a chingaki nchibekiri chakiregento weo korwa. Asinarenda ateana asinini tintwara the exact numbers. But now the calendar ya soget na the Independent Electoral and Boundaries Commission ige ko govern nanki keta kere okoreka koruriri ya tangase tu na mpaka kero chikura chikoba. Now again take tangana kiabe getune ya enhanced continuous voter registration ya chagete tare 17 kwa taresta bono na abantu babe registered. Now registration akoro ya korirwe there is what is checking the roll. Yani bono go check ya na ko harmonize a voter register. Now that is the prerogative, was a responsibility. Yeah, the independent IEBC. A register, a tuare George, a tuare Sarah. Na ndi what the details chito chamari ito onsiata to bunara sekebande. A tuare biometric chito. A tuare ege tuo kerio registered. Ayego ka registered nyakwa, enche gon registered nyamataro. So omwana inchi yo Kenya igako register kurase egetuekemo yoka. So to register kisi primary ochikwaka nyakwa. Unless you can go change unganye. Bona ejungo chanda sere. Ogo egetuo register nekemo. Eko kwa register egetuekemo. No erieta ya uri chikobase a physical register yeko check bugari. Barigene erieta na IBC. A master roll nero. Igetabu kerike erieta ya uri captured. Naande erieta ya uri captured aso motandao. Now in the event bona Sarah kwa nachekina gota tukorunya koe ogende kisi primary during enhanced voter continuous registration no wateri bagari yokoira particulars yao otena konyenya koe ngwa kerekura lakini bona nta tukwanda kisi primary. So they'll take your details bako cancel kuru nyakoe bako enter se kisi primary. Now that is the work continuous voter registration. Igere ebwate bali abatangani yaso batayito gwaka ekura asiri tangani kabisa osebwate bali batayito gwaka ekura nande lakini batayito go change ebitu eba gwaka. Now that is done. Now ekurwa kodire a process ye twachakire bono a process nerwete na baetare chitarike chira batare tisa cyumutinyo go cha February ababare state officers na public officers batigire chigas eyugere metienyi sitago chiase chikura a unique calendar according to the law ero city unless you kotiche overturn atebe the unconstitutionality of that particular clause in the law. Now eyo okore nomination ye chipati yachire chipati ncheire particular stipulated time chigo kora internal elections chabo chichore their flag bearers ababa uchi onyanya kwa ward nsaro okoira gose Brighton ekenyanganyiro nkero epati ekore chikurecho nomination manya koira marieta ya umontorio obo eru certificate nande etomerire ditase
political parties registrar wikatwale amalieta kunyorete nebituo ase obo governor Kenya ne chi county 47 47 obo president no yomo aya obo bunge 290 obo women rep 47 yeah 47 omanya wocho senator iyechiete 69 mbale bali barule aba subati mbale bali barule aba disability na youths ba gosororo omanya wocha aba MCA igo ba wocha 1450 bali bakire chikura alafu omanya koleta women na disability na youths na ere manya go shoot ya ganda 1800 and something aba ba wikaransa so the process yo kwenda wake kura akironko nko ganda waka chi timelines e chirule hoikachi igo chire contained in the law itself na ekero to akore nomination chechi party now to asieke ande monto tayo ko okoborie kura koruase kiame ODM ya rule nomination yabo bakodi so now that gives room kuruvono political parties ya ruribaga for the independent electoral boundaries bono kogenda go prepare the election material election material nechi alias tocha wake kura na itoko maka electoral material ngaji enkiri toko bekiruga ntochi wake kura kabe indelible ink na electoral material na all other documents ichucha go tabulate provisional results na final results edi chikondirwete na chikura electoral and boundaries commission iye gutangasa chikura marakabere na be gutangasa provisional results echo nchiri chitara kamilika na ande tangase the final results bia mano wakile asinga ncho bwango chinga kichito cherire kigima bono ningani otabi mwancho murigereria nga nkiawena atawena tigokora litkoliririo gwake ekura minto mbiro tawena tigokora ande mbiro okore no mwake ekura echo chirabe what maybe you're talking about waka kura matiri tkoria kura totake iriko kero ore teto chaka kurushiko una kwaru nyomba mwawo ayo uchwake kura uso ancheta nyagete tobwa ntikoraria usote imondo nyagete na nyagete to uchwake ejuni chiko gorisiegete tobwa ne tukurusia besa mubuko bare nyagete tomate na bono mate gane getu togochi igento kora baba oikatogende twake kebati ya ite ancherete boy ekero gwe kira segetuo igo bwente koba umwekeya otuliete ogaidi guna ba officer balia ba independent electoral and boundaries commission egente getangani ekinaro rire mara mange na rochikero getengwa ke kurege kare to mungusana no monene dichi kondi kanete na tubwana tugwa kebicha enene eri yekura by law you're not supposed to carry electoral material from inside a polling station. So calling eye nturanda deep tumanya na carrying eye want to go back and to go physically like this but to waka koliebicha it's illegal because you are removing something which is sacred because Kenya is sacred balloting. So you waka gotebuna gendo akekura torenga igwaka tumanya go sera isiko e yuna regenta kama kyabo keretete oburiani obo burasi chikura sigusi kegera narode asa abantu bakonda bakekura bacha isiko korokina nona akaga osieru inchoma jana narode na maisana lakini ekinege ntoke bugento koba amu ya serikali ya security ya electoral management ebugento koba very strict with by election nja bete kage yemo asegente kiki atumegete sana omuntu ganko agumba kes ebi esimikurusko agenda gutumia gwaka korokina na kiranya nyarbeko erinda manya gusieru the ballot enclosure
igere gento bune eneniego tebe katiba nyene igo secret balloting na kero kende omonto arachaga atindete during election monto chira anyweta maruke gimani kuratete gwaka ere na kesi na you see if he has not caused any public disturbance which is provided for creating disturbance you know to get provided for in the penal code na gogocha oburukanio morembe no gosoyo omonto tindete ogocho bwate chinia chogosaria omorembe bwa bananchi oyu na bwente gote koirerwa getambokero kiege sheria tabwente koerora na ne chikura chibe muna ne gezingisio gyo gwetanga yaya omorembe go bwente ko peaceful underline that edi chikura na peaceful election chikura chomorembe wakili wikabona tukolera abo sengeje chinga kinebiro na nyantora ko nebinte binge topkiene ngare nande toche nande to review bintu nebinge tutarakwana lichikolia basubati third gender rule ria nyariko banditaraikiraniwa na registered voters kanganto kwana lakini chinga kinebiro bya toire amagega kulende root korumo lingamu agoteba mbia mona sana wakili asega asingie mogokora Ruben anyoka akolika korwa nyamaramba agoteba no ari masomorobili wakili mbia mona sana roda gesare akoligereria korwa chinsemo cha milimani agoteba mbia mona sana wakili asugoto igora maiso ni SMS chinde chinyinge ntanyare gosoma nkore kurende tutarakora ingana yao oragani gotebia abakichikura nabali batali eliki nkiora batebia keroto gukora keroto gukora igongukora nege ntakamo chikura cha 2017 abali kichikure barenge milioni 19 na 1600 asaba 46% ubarenga abaswati na yune chairman take namba y'abaswati ekizingizio kyane nakamo abaswati baminto abamama ababa utenene birogo manyege nteke mokero na ase nomination ase gwaka chikura sailing nerebekire na onya basacha bagwaka na 2020 cha nomination ase gwakirwe kura abasubati igere half so no kururibaga erinde more women to beat basoe to beat again the gikunya kumyo chikoti gekuruna gender rule even 2/3 so I'm encouraging ladies I'm encouraging women that na toko genda chikure chiga to take advantage ye concession ye chirure ya half fee ya nomination to tenene biro mbiamona yamara sana wakili abona to wikira mwali buri tukoria rero kurinde bagoteba nkyonkande nandi no chonyora libago iche studio turarigiriri nande ase oboime biamona sana biamona mwanchu muligirire gwikira abona to wikira mwali bwe nkwana yaito na wakili gigase studio sengenchu chinga kinebiro abona to wikira omwalio biamona sana wasanga gwetera Facebook wasanga gwetera SMS nigotagoteba ngambia mono sana asokoba omontumia wika chinga kichinde naende nchengoro kwa Sara Nyarangi ontita